Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 10, versikulo 2. Awan imbag nga itdan kan ka ti kinabak ng anagtaod iti alilaw. Ngam ti kinalintag ti mangya dayo kan ka kan patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapanak ag trabaho. Ibagam to kini Cardo, tagaikan na titalon tayo iti arpad titalon da. Tatangdanak to. Sige, tamapanak to ije balayda. Imbag kat ti saan at titalon tayo ti maudi a magaikan. Una, amangan no titalon tayo ti maudi a maarado. Sige, taibagak kan ni Cardo, ano malpas na nga aradwan ti talon na, isaruno na ti talon tayo nga aradwan. Mayat kuma, numatagi kuwa tayo ti talon ni Cardo. Kumaa, angam di namot nga rod kayat nga ilako kadata ti dagana. Masapul nga ilako na kadata ti dagana. Ipamuspusan ta amatagi kuwa ti dagana. Nadamag ngamin kat jay dagana. Ken mayat ijay, tarpad mutla ang titalon tayo. Adda ubog ijay. Cardo, isarunom tumad nga aradwan ti talon may, tatangdanan ka. Nulakat na malpas ko ti talon ka, isarunok ti talon nyo manang. Numalpas mo nga aradwan, umay mo alaan ti tangdan mo ijay balay kan ni manong mo alusyo. Un manang, mabiit na malpas da ito. Naluknang ti dagana. Cardo, apay no ilakom ngamin kada kami to'y talon mo. Ay, saan amanang? Dahil ti pakalaglagi pakalagi tinagawan na dadakkel ka. Pakalaglagi pamtua ti mapaglakwan iti daga. Ti daga ket napateg manang. Ti kwarta ket maibos. Ngam ti daga agtalinaed. Gumatangak man iti tinapay kan soup drink manaw. Ay, addaman damagag. Ilaklakom ka diti dagam dita daya. Saan manong? Apay ka day? Damag ko nga main. Nga ibagbaga kano ni Manong Lucio, ako kwanan to kano ti dagam. Kasano kumangay kat saan kumat nga rod nga ilakaw? Lukas ta. Ulbud ni Manong Lucio. Basta diyak kayat nga ilakaw ti tawid ko adaga manong. Mayat nga agpaiso ti lokasyon ti dagam. Taadda pa'y ubog ijay. Iso kayat da agatangan. Ang amjak mo't kayat. Ibagbagayo agatangin nyo ti daga ni Manong Cardo. Ngam nadamag ko, adi na kano kayat nga ilako. Uray di na kayat nga ilako, takayat ko agatangan. Awan mabalin na. Anya ti kayat yung asawon, daddy. Saan samot anasaya at ipanggapyo? Agkasapulan to dahi jay at tao iti kwarta. Ket sakto ti pagkamangan na. Saan kayo kumaamang saor iti tao, daddy? Saan aga po, ta saan ang nakaadal jay tao? Kat gundawayan nyo, ti kaawan amuna. Basta no adda kayat ko atagikwaen. Matagikwak. Nang ro na tawan am mo, ti kayat ko apaggatangan iti daga. Saan kumaakas ta, daddy? Basol ti kayat yung amapasamak. Apay kumabasol, kat bayadak mo ti dagana. Saan kumat nga agawan? Kumaa, no alaek nga awan bayad na. Ngampurasaan nyo, mat, daddy. Saan anasaya at dayta? Apay ka di asaan mo akayat nga ilako ti daga may ti arpad ti talon ko, Cardo. Tawid ko rin manaw. Saan ko nga ilakaw? Ang bayadak mat iti husto a preso ti dagam. Ngam no magastaws ti kwarta. Awanan ti pakalaglagi pakalagi ti dadakkel ka. Kasta pa iti makunamita. Ngam no agkasapulan ka iti kwarta. Umasidag ka matlayang kanyak. Apay ka di akayat yung agatangan kat naglawa mo't ti daga aginat gatang yaw. Kayat ko nga rod. Apay adamagang pailaeng. Kasta ka di talaga tinakurang ti amunan? Seryoso kayo mat kanimanong losyong agsarsarita.
Anya ka di tinagsaritaan nyo. Mas daawak ta apay apilitan na agatangan ti dagak. Kat jak ngarod kayat nga ilakaw. Inlakom kumaa iti nangina. Taigatang mo iti sabali a daga. Napintas ti dagak manong. Nadamag. Kan adapay ubog na. Mayran ranod damot iti ubog. Taagayos mo't amapan iti talon da ti ubog iti talon ko. Almananda siguro ti ubog. Saan ngamin ama at yanan? Anya pa nga no ti kasta manong. May sahamot ti anak da. Naglawa ti dagada. Kaya't dapay lae nga aguman ti daga ti akin daga. Naalukoy mo ka din ni Cardo amang ilako iti dagana kadata? Saan pa'y nga rod? Sapay planok ti agpaarami diti fish pan di jay. Hanggang di nakanukit din kayat. Sapay nagmayat ti lokasyon jay dagana? Sayang, no di ta matagikwaday jay. Mabalin pa'y ti ag third crop ijay taas si dagiti danom. Wen nga rod, nalawang agpaiso ti dagata. Ngam awan iti kasi ti dagana, nga adda ubog na. Agayos pa'y. Nakalagip kamot nga imay dito'y lugar may kaanakan. Madanaganak ta danapingat agumatang iti dagak antay. Kat jak ngarod kayat nga ilakaw. E di pa nga danapingat agumatang iti dagaday di tatang mo. Ita, adda manan. Ni Manong Lucio antay. Kasla lusumot laang timbagbagaday di tatang mo nga aginteres amang gatang ijay dagayaw. Amang ano iso antay. Nadamag ko nga imbaga na kano amatagikuana da di adaga. Mayatak man wano saan. Ay, saan anasaya at day ta klase ti tao. Inaagom ti amuna. Ala, inta ipakaam mo kadag iti pulis day tawi. Tainton makaaramid iti wagas asaan ama iparbang. Addan kamang mo kaanakan. Kadwa anak manantay. Saan kumat nga ammo tiyar aramidag. Ne. Apay aklat nga inapot mo ti tiyan mo. Saka nagrupangat. Bigla si makita permiti tiyan ko manong. Ne. Apay nga. Agkalingatan ka matay. Ay, agpadoktor ka na. Maala kaya man nga iti tricycle manong. Marigata na ko. Sige tayo baon ko ti anak ko. Mapan ije para daan ti tricycle. Ay, yaman ako manong. Ano sambasitan? Umayon ti tricycle. Ay na nagsakita na ya. Ay na dahi tuyan. Ita kadila nga mariknam dahi ta. Anday din. Nakaro ita na iti manong. Apay ngamin adi mo sinigod tinapan iti ospital. Intaray da kanumot ni Manong Cardo iti ospital. Nay, apay nga entaray da. Anya ti sakit na. Agsakit kanumot ti tiyan na, mami. Oh, no agkasapulan iti kwarta. Ay, intayong ngarut pa utangan. Tapno magatang tayo ti dagana. Anya manen ti aday ti panunot siyo, mami. Ay, dayto yan ti or-orayan mi ni dadim. Sige, tamapan kami ija ospital. Anya ti aramidan nyo, ijay. Ay, saan mon adamagan, idita. Ta saan mo matlang nga anugutan, ti kayat me. Oh, Cardo, anya tinapasamaken ka. Kasapulam ka diti kwarta? Mabalin ka pautangan no kayat mo. Kayat siya ti agpautang manong. Kuna ti doktor mo, ama opera ka. Nakaro ka nun ti ulcer mo. Kasapulam ti kwarta, saan ka di? Amangan mat no. Dakkel ti alanya porsyento ti utangak manong. Di kagdanag. Basta agpirma ka lang dito'y papel amang ipakita nga da inutang mo a kwarta kanyak. Ada pirmaak. Una, mangipakita nga da nga rod inutang mo kanyak. Awan ti porsyento na nga laag. Takaasi ka mat. Pudno ka di dahi manong. Pudno launay. Uray bayadak amin na babayadam dito ospital. Agbayad kanto no addan kwartam. Pirmaam lang da ito'y papel nga igem ko. Tapno maoperaan kan.
Mapanak ko maijay balay mo. Ngam imbaga ni Mr. po nga da ka dito ospital baro. Kasapulan ka no ama operaak, ante. Imay ita ni Manong Lucio. Pinautangan na kiti kwarta. Ha? Pinautangan na ka adagos? Saan ka di aday jay ti manggam-gam-gam iti dagam? Imbaga na matabayada ka no inton adda kwartak. Adda impapirma na kanyak apapel, ante. Apaya pinirma ang baro. Amangan no inalilaw na kaan. Anya ti kayo tiyo asawa nantay. Amangan no ti pinirmaam, ket jay daga, ti pagbayad mo. Saan ko mamata, ante? Imbaga na abayadak mo't laang iti kwarta. At dan pinirmaan ti ignorante. Agparamid ang iti papeles, ngayon lako na kanyak ti dagana. Naalilaw mo matlaang, jay ignorante. Ada pirma na iti blanco a papel nga impapirmam. Medyo dakalagatad ti inted ko kenkwana. Aramatan na iti ospital. No saan a makabayad iti utang na, ti dagana ti pagbayad na. Iso ti mailanad iti papel a paaramid mo. Dayta ti planok. Iso anapanak iti ospital. Kaslakimpet day tao iti patadam. Tapno adda aramatan na iti ospital. Inakbayadan ti impautang na ken ka baraw. Kalpasan na, mapanak iti kapitan nyo ken iti abogado. Iyuman ko da itaw. Tapnoan niya, ante. Ibagak asaan mo nga ammo ti pinirmaam. Tainton agpaaramid da iti peke a dokumento. Saan da nga agbaligi iti madi apanggap da? Alaman nga ro, ante. Katsapay ko mata saan nga agbaligi iti madi apanggap na no adaman. Imbag tay mayak, sakbay amapan agpaaramid iti peke a papeles. Kunak man no makatulong iso nga imay. Saan mo't tamanang gundaway mo't gayam? Ibagak iti abogado, aginundawayan na ti kinaawan ti amom. Nagpapirma iti blanco a papel. Amumot kat ni kapitan anababalaang tinaragpat ko, antay. Itatadda tayo iti sango ni kapitan. Kayat ko abayadan ti intedyo agatad ken ni Cardo. Saan nyo ko mga aramatan ti pinirmaan na tapno agpaaramid kayo iti dokumento nga usarin nyo iti anyaman na panggapyo. Anya ka di ti sasawomon, manang. Ada nagtulagan mi ka ni Cardo. Da kayo tinapan iti ospital. Nangtad kayo iti kwarta. Titulagan nyo kat bayadan na mulaang iti kwarta. Saan kat nga iti anyaman asanikwa. Ada nagtulagan min kan ni Cardo, kunak manen, manang. Saan ka kuma, amakibibiyang? Kaanakak ni Cardo, saan adi adal? No ipapilit yu ti rason nyo, agkikita tayo iti husgado. Adda kabagyan nila kay kong abogado ken huwes. Anya? Kasanon ti pinirmaan ni Cardo a papeles? Blanco kanumet ti impapirmayo ken kuana. Day tatikunan ni Cardo. Mabalin kayo akaswan, gapo iti panangpilit yu ken kuana. Panangalilaw ti inaramid yu ijay tao. Gapo ta saan anak kaadal, kasdayan ter aramidin yaw. Kasano daytoy? Saan ta nagbaligi amang gatang iti daga ni Cardo? At damot gayam ikit na nga dam na. Saan nga iti amin akanito? Kat maalilaw yu ti padayo a tao, mami, daddy. Apay ka di akanayon ka kontrabida iti kayat mi ama pasamak, ha? Idita. Para ken ka amin dagitoy. Saan ko akayat atawidan ti amin asanikwa, anaala iti inalilaw? Saan tayo ang maitugot dagita? Numatay tayo, daddy, mami. Idita, di mo ka di kaya may sakan to akabaknangan? Diyak kaya ti bumaknang.
No day tamot lang ti mangiturong kanyak iti impyerno. Edita, Kay kayat ko ti agbibiyag anapang lawlaang. Ngam ti mga lilaw iti pada a tao, mami. Kasanon dagiti nalawa at dagatayo. Agmadri akto, mami, daddy. ha, Ipadawat kun to dagita iti marigrigat. Agpanunot kayo kuma. Sige, dita kayon. Tadapay papanak. naplengak iti imbaga ti anak ta. Nga ipadawat na amin na nagbambanugan ta. Ay, sayang dagita adaga. Isardeng tanti agamgam iti sanikwa, no ipadawat mutlaang ti anak ta. Wen, ay napatpatagkan ko na ti langit ngam ti sanikwa. Apay, saan ka kadi mabuteng iti impyerno? Ay, apay kit din asaan. No di tamutlaang maitugot ti sanikwa ako na ni Edita. Isardeng tangarudan ti aggamgam. Nasaysaya at tinapanglaw a panagbiag, ngam tinabak nang a panagbiag a nagtaod iti panangalilaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.